Seo scéal fá An tusa mo mhamaí. Tá an sicín ag cuartú mamaí. Tháinig an sicín amach as an ubh. Amharc, tá sé ag teacht amach as an ubh. Tá sé ag caoineadh. A mhamaí, a mhamaí, cá bhfuil tú? Ní raibh mamaí le feiceáil áit ar bith. Chonaic sé madra. An tusa mo mhamaí? arsa an sicín. Ní mé, arsa an madra. Is mise an madra. Woof, woof, woof. Ó, an sicín bocht. Chonaic sé bó. An tusa mo mhamaí? arsa an sicín. Ní mé, arsa an bhó. Is mise an bhó. Mú! Ó, níl Mamaí ann. Thit an sicín isteach sa loch uisce. Bhí sé fliuch báite. Amharc ar an sicín bocht. A Mhamaí, a Mhamaí, cá bhfuil tú? Bhí sé ag scairtigh fá choinne Mhamaí. Chonaic sé cailín. An tusa mo Mhamaí? arsa an sicín. Ní mé, arsa an cailín. Is mise Áine. Is cailín mé. Chonaic siad buachaill. A Sheáin, arsa Áine, an bhfuil a fhios agat cá bhfuil an Mamaí an sicín? Tá a fhios agam, arsa Seán. Tar liom. Thug Seán an sicín ar ais go dtí an chearc dubh. Ó, amharc, seo sicín, Mamaí an tsicín. Tar anseo chugam, a stór. Bhí an sicín ag caoineadh agus bhí Mamaí ag caoineadh. Ó, amharc anois. Tá siad breá sásta. Tá áthas ar an sicín agus tá áthas ar an chearc dubh. Tá mo mhamaí agam. Cheep, cheep, cheep. Sin deireadh an scéil.